Пирӗн ҫӗршывра ҫулталӑкра вӑтамран 6 миллион тонна пахалӑхлӑ сӗт ҫитмест. Ҫавна май лавкка сентрисем ҫинче час-часах ытти тӑрӑхран илсе килнӗ юр-вар курма пулать. Ҫакна шута илсе тата ялсене аталантарас тӗллевпе Чӑваш Енре ӗне фермисем тӑвассине пысӑк тимлӗх уйӑрма палӑртнӑ. Акӑ Ҫӗрпӳ районӗнче те тӑватҫӗр ытла ӗне вырнаҫмалли ҫӗнӗ вите хута кайрӗ. Ҫӗрпӳри ВДС пӗрлешӳ ҫывӑхри тӑватӑ районти акман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе пырать. Хальхи вӑхӑтра хуҫалӑх 8000 ытла гектар ҫинче тыр-пул туса илет. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта выльӑх шутне ӳстерме тӗллев лартнӑ. Метикассинче вырнаҫнӑ фермӑра паян 450 мӑйракаллӑ шултра выльӑх, 150 пуҫ сӑвакан ӗне. Кӑҫал кунта вӗсене валли хальхи йышши пысӑк вите хута янӑ. Вӑл 400 ытла пуҫ вырнаҫтарма пултарать. Кунта икӗ здани, пӗр вӑл вите, тепӗр здани вӑл доильно-молочный блок. Ӗнесем сӑвӑнакан вырӑнӗ. Коровник тӑватӑ пая пайланать. Кашни пайра ҫӗршар ӗне тӑрать. Вот малтан пӗр группа хӑваласа кӗртетпӗр сӑвӑнакан вырӑна. Сӑвӑнаҫҫӗ, тухаҫҫӗ, кӗртетпӗр, тепӗр группа уҫса тепӗр группине кӗртсе яратпӑр. Ҫӗнӗ витене Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн фермисен тӗслӗхӗпе тунӑ. Пӗтӗмпе 200 миллион тенке яхӑн укҫа тӑккаланӑ. Хӑй хакне вите тепӗр тӑватӑ ҫултан саплаштарӗ. Кунта выльӑха та лайӑх, ӗҫлекенсене те кӑмӑллӑ пулмалла. Хӑтлӑ витере пур ҫӑмӑллӑх та пур. Ирӗкре ӗнесем вара кӑкаркӑч мӗнне те пӗлмеҫҫӗ. Кермен выльӑх валли строй туса туса лартни вӑл питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен нумай ҫӗрте пирӗн фермӑсене пӗтерсе пырать. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗсем чакса пырать Чӑваш Республикинче. Но ҫав вӑхӑтрах ҫав пек предприятисем ҫакӑн пек укҫа хурса фермӑсем строить тӑваҫҫӗ. Питӗ маттур вӗсем, ун пеккисем, но сахалтарах. Кашни районта ҫакӑн пеккине шула пӗр-икӗ хуҫалӑх кашни ҫул пӗрер ферма строить тусан пирӗн Чӑваш Республики питӗ вӑйлӑ аталанма кирлӗ. Ял хуҫалӑх министрӗн Сергей Артамоновӑн сӑмахӗпе, Чӑваш Енре кашни ҫулах вӑтамран 5000 ӗне валли ҫӗнӗ витесем хута яма палӑртнӑ. Ҫакна тума патшалӑх та сахал мар пулӑшу парать. Ҫамье ферма тӑвасси, сӗт туса илессине аталантарасси вӑл пирӗн тӗп приоритетсенчен пӗри шутланса тӑрать. Ҫавӑнпа патшалӑх хыснинчен те, пирӗн республика хыснинчен те ҫакӑн пек ферма тусан ӗнтӗ паянхи кун 400 пуҫран пысӑкраххи тусан 40 процентне каялла тавӑрса параҫ. Унсӑр пуҫне пӗчӗкрех ферма тусан 200 пуҫран 400 пуҫ таран республикӑран 30 процентне тавӑрса параҫ. Эпир ӑнланатпӑр, сӗт калӑпӑшне чакарса мала мар, пирӗн республикӑра пӗчӗк килти хушма хуҫалӑхсене те сыхласа хӑвармалла. И ҫав вӑхӑтрах ҫакӑн пек пысӑк комплекссем те аталантарса пымалла. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе малалла туса пыратпӑр. Хуҫалӑхсен аталанӑвӗ ялсен пуласлӑхне те палӑртать. Халӑх валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулнипе пӗрлех майпен районсенче хытхура кашлакан ҫӗрсем сахалланса пыраҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев чӑн малтанах, паллах, ҫак кашни ҫӗр лаптӑкне тупӑшлӑхне ӳстерсе, ҫак ҫӗр ҫинче ӳстернӗ тата ҫав ӳстернӗ, вот калӑпӑр, ӗнерен илнӗ сӗте хамӑр патӗнче тирпейлесе тӗрлӗ продукци туса ытти регионсене тата чикӗ леш енне сутасси. Енчен те эпир ӗҫе ҫавӑн пек йӗркелесе пырсассӑн, паллах, пирӗн тупӑшлӑх нумайрах пулать, ку халӑх ӗҫ укҫи те нумайрах пулать, хыснара та укҫа нумайрах пулать. Ҫак ҫак япаласем пурте пурнӑҫа кӗрсе пырсассӑн, паллах, пирӗн хамӑр пуҫӑнӑҫа пачах та урӑхра йӗркелеме, паянхи стандартсемпе йӗркелеме майсем тата нумайтарах пулаҫ. Метикассинчи ӗне фермипе паллашнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку тӑрӑхра пурӑнакансене ялсене аталантарма пулӑшакан программӑсем пирки те каларӗ. Вӗсем халӑха аталану ҫулӗпе пуласлӑха курса утма пулӑшаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче, ял тӑрӑхӗнче пурнӑҫ аталанса пытӑр тесе самаях нумай туса пыратпӑр юлашки вӑхӑтра. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ субсидисем те парса пыратпӑр. Унсӑр пуҫне, паллах, кашни ҫакӑн пек пысӑк проект пурнӑҫа кӗнӗ чухне питӗ тимлӗн пӑхатпӑр ӗнтӗ тата мӗн тумалла пирӗн малалла. Ҫакӑн пек проектсем татах та нумайрах пулчӗ тесе тата ҫак ял тӑрӑхӗнче ӗҫ условийӗсем самаях лайӑхланса пыччӑр тесе. Унсӑр пуҫне калас пулать, эпир ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем те юлашки вӑхӑтра самаях нумайлатса пыратпӑр. Ку иртнӗ ӗнтӗ ял хуҫалӑх ипотекине кам илесшӗн, вӗсене те ӗнтӗ процентне самаях сахаллатса паратпӑр. Унсӑр пуҫне ял тӑрӑхӗнче врачсем, учительсем пулччӑр тесе ятарлӑ программӑсем пур. Ҫывӑх вӑхӑтра ман шутпа ҫав программӑсем татах та аталанӗҫ, ытти специалистсене тивӗҫтерме. Пирӗн хамӑр енчен тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхсем туса парасшӑн эпир ял тӑрӑхӗнче пурнӑҫ пачах ылмашӑнтӑр тесен. Ялсене таса шывпа тивӗҫтерессипе ҫулсене йӗркене кӗртесси те пуҫлӑхсен тимлӗхӗнче. Унсӑр пуҫне ытти социаллӑ ҫуртсем те халӑх пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатма тивӗҫ. Олег Николаев пухӑннисене тепӗр ырӑ хыпар пӗлтерчӗ. Ҫитес икӗ ҫулта Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкра ҫӗнӗ шкул хута яма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.